润档。来，你来一块。上手吗？直接用手。这真的是我这辈子第一次用手。妈，这个我要搬去印尼住了。这个真的很好吃，妈搬去。哇，好辣！哇，好辣！好上头。哇。Okay guys, kembali lagi bersama aku Rudy. Kali ini dari Beijing, Tiongkok. Hari ini aku mau ajak teman Tiongkok aku buat cobain makanan Indonesia. Teman Muslim di sini, suku Hui. Dan kita udah janjian di sebuah restoran Indonesia yang ada di Beijing sini. Tapi teman aku belum sampai, sekarang kita masuk dulu ke dalam. Let's go! Sekarang di Beijing sini sudah musim dingin. Kita masuk dulu ke dalam sana. Jadi ini sebenarnya satu-satunya restoran Indonesia yang ada di Beijing. Dan ini restoran barunya ya. Setelah sudah beberapa tahun cuma melayani food delivery gitu. Sekarang sudah bisa makan di tempat. Namanya Nom Nom. Oke, kita masuk ke dalam. Oke, sekarang aku udah sampai restorannya. Lagi tungguin temen aku dan bos restorannya. Nanti kita ngobrol sebentar juga dengan pemilik restorannya. Halo, sini. Udah datang nih posnya. Gila. Iya, lagi nunggu teman. Kita ngobrol dulu, gimana? Baik, restoran barunya. Enggak lah. Gimana, rame? Ya, rame. Oke lah. Udah berapa lama nih? Baru minggu kedua ya. Minggu Bukan. Kedua. Ini kemarin pas pandemi udah tutup berapa lama? Maksudnya nggak ada restoran ini? 2 tahun. 2 tahun ya? Hmm. Nah, ini baru mulai lagi? Benar. Tapi Nom Nom sendiri udah 10 tahun lebih ya? Iya, Nom Nom udah tahun depan nih. Makanya kita pikir-pikir ini nanti tahun depan bikin acara apa ya? Anniversary-nya gitu? Iya pas dong. 10 tahun? Iya. Nah, gimana? Aku lihat menunya banyak sekarang. Kayaknya lebih banyak dibandingkan dulu kayaknya. Kayaknya sebenarnya kita lagi ngetes market juga karena market daerah sini kan market daerah baru. Yeah. Kebetulan kemarin pas kita keluarin menu-menu yang terlalu tradisional kurang diterima. Misalnya tapi, apa? Misalnya kayak misalnya di sini lebih diterima ya, misalnya kayak iga bakar, model-model yang kayak Bali agak sedikit fusion tapi masih tradisional Indo gitu, bumbunya bumbu Indo dan lain-lain. Tapi terus misalnya kayak rendang, mereka masih kayak aneh. Nggak pernah makan. Mungkin yang pertama kali makan gitu. Dan ya gitu. Banyak kan di sini yang daerah sini banyak pertama kali makan makanan rendang. Jadi terus tapi kayak gulai kari gitu kan mereka karena lihat Japanese curry, ada Thailand curry. Jadi mereka masih agak terbiasa dengan gulai kuning. Sate pasti ya? Pasti ya. Sate. Ya. Kayak ayam geprek favorit juga. Iya, ayam geprek. Goreng gitu ya. Itu yang juga aneh. Sebenarnya nggak nyangka kalau mereka juga bakal suka ayam geprek. Ya saya juga sebenarnya pikir kok ada bisa suka ayam geprek, tapi mereka suka sama bumbu ayam geprek yang saya buat. Tapi mungkin karena mereka, saya juga nggak tahu kenapa tiba-tiba. Jadinya sama salted egg masih oke gitu. Salted egg itu yang agak fusion gitu mungkin ya, yang nggak terlalu tradisional. Iya masih, tapi gado-gado oke. Gado-gado bisa terima. Gado-gado urap sayur. Urap sayur mereka bisa juga. Iya, karena apa? Mungkin nggak tahu karena dari ininya mereka bilang kok ada irungnya dari ini. Karena kelihatan Southeast Asia-nya. Yeah. Karena di sini kan lebih ke Southeast Asia. Ya lebih eksotis gitu mungkin bagi mereka. Iya, gitu. Misalnya kalau kita keluarin kayak apa ya? Kayak yang agak kelihatan ada daun jeruk atau bau-bau wanginya. Tapi kalau misalnya rempahnya lebih terlalu kenceng kayak di cengkeh kayak di apa gitu, mereka bilang aneh. Tapi kita pelan-pelan lah kita lihat juga. Coba tes market dulu ya, ini daerah baru soalnya. Benar. Tapi langganan lama kan udah banyak. Maksudnya yang langganan lama dari dulu itu kan udah ada juga kan? Iya, lumayan lah. Terus dekat sekolah juga enggak? Agak jauh juga sebenarnya. Sebenarnya enggak dekat juga ya. Dari universitas ya. Iya,
kasihan juga mereka pas datang, tapi mereka datang juga men-support kita. Jauh-jauh datang juga ya. Mau bawa temennya juga, jadi ya gitu. Ini apa awal-awal memang datang ke sini itu kebanyakan orang sekitar sini. Orang Indonesia pertama, juga. Ya, pertama orang Indonesia, terus orang sekitar sini seperti yang mereka bawa anak yang tinggal sini mungkin karena kita baru online kan sudah mulai ada kayak keluar kayak dating kan. Oh, jadi masuk mulai di sebuah aplikasi sana sini ya. Jadi food review gitu. Iya. Okay. Mulai masuk. Terus ini kayaknya pelan-pelan mereka lihat ada toko baru terus tertarik gitu. Cuman karena pelan-pelan deh, karena saya kerjain semua. Semangat. Ini berapa orang sekarang karyawan? Sekarang sih aku masih pakai 3, sama aku berdua 5. Terus kadang dibantu 2 orang lagi dari keluarga sendiri, 2 atau 3, jadi ya segitu. Hebat loh Anissa, berjuang sudah 10 tahun memperkenalkan makanan Indonesia di Tiongkok sini, di Beijing. Aduh, mau nangis. Enggak kepikiran bikin konten. Kalau bikin konten lagi nunggu Rudy datang aja deh. Enggak ada waktu ngeditnya. Nanti aku jualan itu aja kayak di TikTok. Ya, boleh. Live gitu ya kan, live gitu aja udah. Oke. Okay. Kita mama. Udah, ya. Sibuk aja dulu enggak apa-apa. Thank you. Thank you. Sama-sama. Sukses terus. Iya, oke, teman aku udah datang. Old Watch Ma, Erzo. Hey, Old Watch Ma, and this is my wife. Hello, 大家好，我是。我应该说英文吗？对，你说英语吧。英语、中文都行，看你想说什么。啊哈 ，Viona。Yeah。也是回族。对，我们是一个地方的。也是云南的。啊，对，一个镇上的呀。也是一个镇的呀。对。那从小认识了。也没有。没有，我认识他姐。隔壁村的。也刚结婚不久是吧？对。对，今年二月。半年，那也是。那之前有没有吃过印尼菜？没有，很期待。对，我吃过炒饭。对啊，炒饭也算嘛，印尼炒饭是吗？对，但其他的都没有吃过。好，那今天让你们尝尝这个印尼美食，这个很挺正宗的。然后在北京开了很长时间了，开了十年了。十年？对，快十年了。哇，我们在北京开十年。对啊，然后今天你们吃什么，我都给你们点了哈。好的，交给你了。反正你们也不知道是吧？自己点的话，就给你们推荐几个比较好吃的。之前我跟尔照一起拍过视频，然后很多网友说啊，就是让我邀请你们去看看。对，你还应该教我怎么说印尼话。后来那天你叫我回去，我就开始学嘛。啊。但是他说因为没有那个环境，所以学了可能很快就会忘记了。嗯，对，用不到。那我教你们几句比较简单的。可以啊。最简单就是比如说谢谢。嗯。Terima kasih。Terima kasih。啊，对，啊，说的好标准。Terima kasih。Terima kasih。对。你可以发那个 R 吗 ？R。R。Terima kasih。不会，我不太会那个台式。还有吃饭，吃饭。Makan，哦，对，我又学了吃饭。啊，你 Makan。啊 ，Ya Makan。嗯？还是什么？我是怎么说？我沙亚。哦，对，沙亚 Makan。啊，沙亚 Makan。啊，就我吃饭。沙亚 Makan。This。嗯？饭怎么说 ？Nasi。哦，对，我想起来了，我那天就学了这个。炒饭的话是 nasi goreng。nasi goreng。对 ，nasi goreng。对 ，nasi goreng。那你们都会一点点阿拉伯语吧？会，就是古兰经上面的是吗？还有会字吗？会念。啊，会念。对，但不知道意思。啊。对。就是小时候看那个古兰经，就自然而然就会了。对，但现在会好一点。现在那些阿訇就伊玛目。他们受到的教育会更高一点。嗯。然后我之前在北京，认识了一圈人，他们算是就是中国伊斯兰教的一个年轻人的圈子。他们说，
他们谈论这些伊斯兰教育问题的时候就水平就比较高。我一开始我还有点抗拒他们说要给我讲这些什么，哎呦，结果我当时就说随便吧，试一试，听一听，试一试。然后我一听，对，说的很有意思。这是什么呀？这个你们让你们尝尝，这个动迁很适合喝这个。我给你打分了，我要给你打分。打个分是吗？打个分。来，让他先打吧。是什么？姜茶。是姜茶吗？对，就是叫什么来着？加了那个蜂蜜。哦。对，加了蜂蜜的姜茶。对。要试试啊！不客气了。喝得惯吗？有一点甜吗？我有点辣。对，有点辣。这是我们印尼，也是我们印尼的那个特色。对，还是挺好喝的呀。就是。真的很不一样，我就喜欢尝试这种不一样的东西。给他打个七分。行。天哪，打几分？我想的也是七分。满分100分是吗？这个就冬天的时候可以暖暖身啊。中国不是有那个红糖姜茶吗？啊，有点像感觉，知道吧？知道。对。对，印尼也喜欢喝这个姜水。嗯，对。可以驱寒。那他们不是热吗？你们那边都热吗？热，但是比如说我们着凉了，就是很喜欢喝这个。感冒。我们着凉的话，用印尼语说，如果这用那个中文翻译过来是进风的意思，就是里面的那种。身体进风了。对对，进风了，就是这个意思。但是它一年四季不是都挺热吗？但是也会下雨什么的呀。偶尔会稍微冷一点。对啊，凉一点。然后最冷的话20几度吧。这也能着凉？正常的情况下20几度，那是我们那边很爱吹空调。因为我们云南是从出生到现在都没有空调，就从来没有空调，因为它一年四季都20多度。对，它可能正好介于印尼还有中国北边之间。嗯。偶尔会冷一点，偶尔会热一点，但也没到要空调那个程度。好的，我们开始。开始啊。对。来，一个一个先给你们介绍。好。对，这个是虾酱空心菜。虾酱和空心菜。对，虾酱炒那个空心菜。嗯。这个是我们叫做酥脆鸡，印尼酥脆鸡。嗯。I am geprek。哎，I am kremes。这个是鸭力鸡。I am geprek。I am geprek。geprek。geprek。geprek。啊，对，哥布林是吧？哥布林，是哥布林。对，还有这个印尼最有名的啦，这个肉串沙爹，沙爹，啊，沙爹，沙爹，沙爹，啊，沙爹。那这个呢？这个我这个是rendang牛肉。rendang。rendang。这个酱。对，这个我们叫做那个虾酱、辣椒酱吧。就是那个德拉西，德拉西，三包德拉西，德拉西，德拉西，德拉西。还有今天教你们最正宗的吃法，这两个我们都不要了哈。直接上手抓吗？是的。这么狠。我们已经爬手，我已经洗过了，虽然我没拍，但是其实我已经洗过了。好，洗干净了哈。对，从这个吧。好，rendang。来，你来一块。上手吗？直接用手啊，可以。直接就上手。对，然后放在米饭上面。这真的是我这辈子第一次用手抓这个。行吧，可以，可以 ，OK。谢谢啊。嗯。哎，等一下。香啊！有一股椰子的味道。是的。完全不一样，他没有吃过这种口味的东西。是吗？嗯，可以接受吗？可以，非常好吃。因为这个用很多那个香料熬炖而成的，是炖制而成的。哦。最快的话4个小时。嗯。哇。快则4个小时，慢则8个小时。所以它比较烂。对，软烂了是吗？真的。用手怎么吃？我教你们啊。嗯。先捏一下这个米饭，捏成一个小啾啾。对，然后用这个大拇指把它推进去，
大拇指。对，这样吧，可以进去。哦。嗯。不会，我已经掌握了。我掌握不了了。这样吗？哦，捏捏，我懂了，把它推进来。嗯。嗯。还不行吗？这样。嗯。然后。嗯。这个样子。推一下，对，用这个推进来。嗯。嗯。我就像个外国人在学用筷子。这个我觉得这个可以给9分，给9分，真的很好吃，好好吃。嗯，这个是算是印尼的国菜了。哦，真的很好吃。它曾经被美国电视台 CNN 在一个投票中被评为全球最好吃的美食，排名第一。真的真的真的，就是网友投票。然后他只给九分。九分。可以了，你为什么扣？我怕，因为我怕后面的更好吃。你要有十分的可以去你吃。对，真的很不一样，我真的从来没有吃过这种类型的、这种口味、这种菜系，应该是。我感觉应该是一种菜系。椰香。嗯，对。嗯。它是用那个椰奶做的。哦，它放椰奶。椰奶对。好好吃、啊。是纯的椰奶。我要搬去印尼住了。这个真的很好吃，蛮单纯的。再试一下其他的。再试一下其他的。这个脆脆的也很好吃，很百搭。哪一个？就这个，就很多都会放的这个。哦、对，也是印尼的特色。我们几乎每道菜上面都会撒这个炸葱头。哦，对，嗯、对很香。嗯，下一个。嗯。这个烤肉串就不用说了。对，肉串。来，我先挤一下柠檬。哦。这个柠檬要挤一下。谢谢，哇哦，这个好好吃。这个就不用用手抓了。对，这个直接吃吧。嗯，好。嗯。怎么都这么好吃吗？真的挺好吃的。就你们平时都吃这些是吗？是的。你们的烧烤就是这个样子。是的，我们烧烤的话一般也会淋上这个花生酱。说实话，比北方的菜吃多了，我吃不惯北方的菜，就中国北方的。啊，你到底还是南方人吗？对，但这些我吃的我都觉得好吃。嗯。你觉得中国北方菜好吃吗？有一些我可以接受，西北菜，西北的话我不太能接受，说实话。对，我也觉得不是很好吃。他们吃面食比较多。对，面食比较多，包括西安那边嘛，嗯，是吧？对，那个是腌的黄瓜。我腌过了。对。哦，它解腻的。对，解腻了。好吃，好吃。嗯。都配上刚好。嗯。这个印尼。在路边的话，有很多卖这种沙爹的，在路边烤，对。在印尼会不会便宜一点？啊，当然了。一般多少钱？一串吗？嗯。一串最便宜的，一两块钱人民币的也有。哇，这么便宜吗？对。哇。不行，我要搬过去，我想身份互换一下吧。那国籍换一下，不行。省得你还要办签证。那比较难，这个打几分？八分、嗯、这个排在这个之后、这个、但这个也很好吃，也好吃，真的很好吃，嗯，真的很不错。它这个酱是什么酱来着？这个酱是花生酱。是花生酱啊？对啊，是花生、哦、嗯，我们尝尝下一个吧。好。嗯，谢谢啊。这是鸡肉吗？压力鸡，对，鸡肉、哦、对，这就是压力鸡。嗯，这个没有那么惊艳，但不是说它不好吃，它也很好吃，但没有这两个比较惊艳。就是你一口进去，你感觉很特别。我觉得这8.5。这个8.5。啊？你就觉得这个更好吃？我觉得这个好吃，可能我喜欢吃辣一点的。嗯。啊。那喜欢辣的，你可以尝尝这个。嗯。试一下这个辣椒酱，我最喜欢吃。嗯，印尼菜有很多就是辣的，然后炸的，哇，好辣，好上头，哇，
我没吃过这种酱呀。不过很有意思。Summer Brassy, guys. 再试试。我耳朵都红了。Terus ni ada ayam kremes. 好，我们现在要吃这一个酥脆鸡 ，ayam kremes。啊。我们现在有一个酥脆的。哎呦，一直在掉。哎呦，快掉没了。嗯。啊，蘸着一个辣椒酱。对，我就在想蘸着个辣椒酱。它本身就是炸鸡的味道，但如果蘸这个的话，就会很特别。对。这么大一勺吗？太狠了！我觉得你饭量不行啊。对，我俩都饭量很小，他在女生里面小，我在男生里面小。啊。这个空心菜加了虾酱。啊，那我试一下啊。嗯。哇，这个怎么样？这个很好，很清新。它就不像我们炒菜，我们一般炒菜会加盐，你们是不是没加？就一点吧，不会太多。一点点是吧？它主要那个香味来自于虾酱。啊，所以它用什么炒？虾酱。虾酱一点点盐。对，还有蒜嘛，大蒜。对，还有这个洋葱。洋葱。对，还有辣椒。嗯。对，吃。挺特别的。嗯。8.5。对，我觉得这个也。我给他8分，然后反正这个，来，喝汤。Hello，我先来一口。哇哦，看着好棒呀！哇哦，这个汤就很有你那个特色了。可以接受吗？主要是。很好吃，真的。这个汤也很好吃。哇，全部都挺好吃的。嗯，你知道我吃你们的菜，有点像在我们自己家里边吃，就基本上都是觉得很好吃的，不会像我现在又要黑西北了。我不像在北方，就可能你给我上5-6个菜，我可能只会觉得其中一个或两个比较好吃一点。你要说这里面最不特别的，其实只有这一个压力鸡是吗？对，它不是很特别，就挺好吃的呀。对，它觉得好吃，酱挺特别的。嗯，不喜欢炸的吗？对，我不太喜欢吃油炸的东西。啊，不过，那这个汤打几分？这个汤，老板在那里。他好像很关心，有点不好意思。我给这个10分，扔蛋第一。10分是吗？对，啊、这个是什么？沙爹。沙爹第二。啊。蒜头第三。蒜头第三。空心菜第四。啊。然后那个最后是。炸鸡是吗？这个。这个要配上这一个能排第五，然后最后是这一个。不过不是说这个不好，它也好吃，嗯、其实都挺好吃，都挺符合我的口味的。那 Fiona 呢也要，这第一啊，这第二，哇哦，然后第三、第四、第五、啊、第六，最后一个是这个，对，那个垫底的。我一般很少把一碗米饭吃完的，嗯，但是我觉得吃一米菜，不知不觉很快就把米饭吃完了。嗯 ，OK， 吃完了，感觉怎么样？整体？好吃，很好吃，那个牛肉真是世界第一好吃，不愧是世界最好吃的。那最近啊、有什么打算吗？你说去哪里玩啊？因为你现在很自由嘛。啊，我不知道，我还得看他不自由呀、啊。你可以自己出去玩。嗯、不行，我自己一个人不好玩。对，我自己我俩就走了。好，下次。下次去我家喽！可以去你家，去云南哈。不过可能得等他没工作了。好，我也把工作辞掉吧。为了去云南，好了，谢谢你们今天啊，以后要常吃印尼美食哈。哦，可以，太远了，但只有这一家。对。那边有的话，应该会经常点。好。
OK， 谢谢，下期见啦。谢谢，下次见，下次再吃。拜拜。拜拜。